Патӑрьел районӗнчи Турханта ҫуралса ӳснӗ тӗнчипе паллӑ Алексей Кокель художник дипломне алла илнӗренпе кӑҫал 110 ҫул ҫитрӗ. Шӑпах ҫав вӑхӑтра чӑваш ӳнерӗ аталанма пуҫланӑ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Турханта наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Алексей Кокель чӑвашран тухнӑ, академире пӗлӳ илнӗ, пирӗн тӑрӑхра ӳнер ӗҫне пуҫарнӑ пӗрремӗш художник. Вӑл Харьковри ӳнер училищинче тата институтӗнче ҫамрӑксене вӗрентнӗ. Ҫак тапхӑрта чылай паллӑ ӑстана хатӗрленӗ. Конференцие пухӑннӑ хӑнасем паллӑ ентешӗмӗр бюсчӗ умне чечексем хучӗҫ, ырӑ ӗҫӗсем пирки калаҫрӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов Патӑрьел тӑрӑхӗн аталанӑвне тӳпе хывнӑшӑн Василий Кервен журналиста район 90 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе чысларӗ. Василий Гаврилович, Турӑ кӑна сывлӑх патӑр. Сирӗн пуҫӑрта ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ юрӑсем тата ҫӗнӗ статьясем тухмалла пултӑр. А юратнӑ хамӑр Патӑрьел районне нихҫан манса каймалла ан пултӑр. Тавах сире. Унтан сумлӑ хӑнасем Алексей Кокель ячӗллӗ музея кӗрсе кунти экспонатсемпе паллашрӗҫ. Ҫак вырӑна районти туризм маршрутне кӗртнӗ. Ҫавна май туристсене илӗртмелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Наукӑпа практика конференцийӗ Турханти вӑтам шкулта иртрӗ. Ун умӗн хӑй вӑхӑтӗнче кунта вӗреннӗ, Афганистан вӑрҫинче паттӑрла пуҫ хунӑ Владимир Перлова асӑнчӗҫ. Вилнӗ хыҫҫӑн ӑна Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗпе чысланӑ. Паттӑр ячӗпе кунта асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ. Эпир ҫӗнӗ ӑру, паттӑрпа мӑнаҫланатпӑр. Вӗсем сыхланнӑ килес ҫут куна, вӗсем сыхланӑ халӑх телейне, нихҫан та манмӗҫ паттӑрсен ятне, вӗсем ҫӗклеҫҫӗ ман ҫӗршыв чысне. Шкултан вӗренсе тухнӑ пултаруллӑ ҫынсем шкул ачисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче, теҫҫӗ кунта. Кӑҫал Чӑваш Енре паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗ пулнӑран вӗсене халалласа стенд йӗркеленӗ. Ҫак стенда эпир мухтавлӑ ентешсене халалларӑмӑр. Вӗсем хушшинче паллӑ художник Алексей Афанасьевич Кокель, композитор Анатолий Алексеевич Петров, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗсем Виталий Михайлович Гусев, Валентин Порфирьевич Сергеев, Петр Васильевич Андреев, профессор Владимир Александрович Васильев, ҫыравҫӑ Василий Гаврилович Кошкин-Керпей. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем, ҫар ҫыннисем те пур. Турханти вӑтам шкулта Алексей Кокельпе мӑнаҫланаҫҫӗ. Ӑна халалласа тӑтӑшах тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Мария Мадюкова кунта иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче вӗреннӗ. Пултаруллӑ ӳнерҫе сума сӑвасси шӑпах эпир пӗлӳ илнӗ вӑхӑтра пуҫланчӗ, тет вӑл. Ҫак шкулта вӗреннӗ чухне Вальсин Порфиршӑн чухне рисовани учителӗ ӗнтӗ пирӗн класа пырса те класс сехечӗ пулнӑ ӗнтӗ вӑл, те мӗнте пулсан эрне программипе пулнӑ вӑл. Пирӗн класа пырса Кокель ҫинчен каласа пачӗ. Унччен эпир Кокель ҫинчен илтмен те, пӗлмен те, камне те пӗлмен. Ҫавӑн чухне пӗрремӗш хут, вот 74 76 ҫулсенчех Кокель ятне ҫӗклес енӗпе Валентин Порфирьевич пуҫланӑ тесе каласшӑн ӗнтӗ. Алексей Кокеле халалланӑ пленэр Чӑваш Енре кӑҫал 15-мӗш хут иртнӗ. Ӑна ентешсен сӑнӗсен ятпа йӗркеленӗ. Унта хатӗрленӗ картинсенчен шкулта курав уҫнӑ. Пухӑннисем пленэр шкул ачисене патриотла воспитани памалли мелсенчен пӗри пулни пирки калаҫрӗҫ. Пултаруллӑ художникӑн опычӗпе ӳнер шкулӗсенче малашне те анлӑ усӑ курмаллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Олег Цыпленков.